ngasise jumda chatke tawbani ado ipamda kharani asum leirurage aduga hujik losanba loire aba train se pung aido late oigadra di khangde ado akhoi sigedi 10:30 da dum thoni aba ado akhoi hujik losanba loye ujing hale ga thoni ado mafamda jawraga adum ucharake akhoi hujik se station jawre ado gari budi laktri aba ado laktrasu akhoi se gari se thengadra aina jangjangna chatpani ado isanu pasuko mapana adum pambire aduga beksisu kulida oina thangalle lumbanina ado jangjangna jauna bai chalini aduga miya makhoi se gari lakna ko train da tonge aduga icanu pasu kanna sana halle mangonda sana bagi poche ma pai halle रास्ता में खत्म ही हो रहा है फिर आगे क्या नहीं mayam akhoi hujik se hojai station jawre ado akhoi se train de kumthare ni aba ado nasi se nungsa su yamna sai ado akhoi kadon de chasi noina khalini ado akhoi se uruk thong de oina adum chakharani sondei di kumtha roi aba जाते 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 मा जाते क्या कुछ तब से Boboida, du sonjeng tu. Boboida ningon chakauba lai ro. oh no Boboida ningon chakauba lai ro tu mama. Ningon chakauba ma lai. Lo lo. Lo lo. Du do tam na mi. Lo lo. mayam koi kharani gi jumda leigani aba aduga marakta adum ningo chakauba sisu adum taurani ado ningo chakaubi gi ahanba numito ai lakwa ngamdabanina duga taudare aduna asiga marakta oina adum taurani Ningon chakauba lai sa boy oi. cái đâu đi xuân đi cái chẳng là đi đó nó xuân á thăm mà khát đấy Không có tivi gì người ta gì nhé nó tàu rồi cháu nó chào đi nó chào rồi bác không phải đi nó chắc ăn chả như thế nào đấy ningon chakauba nào mà thằng quá ningon chakauba lai rồi chúng này mama đã mama cái đôi chúng 우리 네 뭐. 하나 볼까? 뭔가 맛있어. 뭔가 맛있어. हम चाह
ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯉꯣꯟ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯈꯠꯈꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒ ꯑꯉꯧꯕꯒ ꯖꯦꯔꯨꯝꯒ ꯖꯦꯔꯨꯝꯁꯦ ꯃꯥ ꯄꯥꯝꯃꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯖꯦꯔꯨꯝꯁꯦ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯦꯠꯄꯤꯒ ꯊꯕꯤꯒ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯂꯤꯁꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯃꯒ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯔꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦꯀꯣ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯄꯨꯡ 2ꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯜꯂꯦ 2:30 ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯗꯦꯕꯨꯗꯤ ꯇꯧꯔꯦꯕ ꯊꯦꯡꯈꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯨꯀꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯊꯛꯏꯅꯦꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯀꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯍꯜꯂꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯣꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯦꯀꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯗꯣꯛꯑꯕꯅꯦꯕ ꯉꯟꯅ ꯊꯦꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯑ ꯄꯨꯔꯛꯑꯕꯅꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯇꯨꯝꯁꯤꯠꯄꯨꯗꯤ ꯐꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯏꯁꯨ ꯃꯥ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯁꯟꯗꯥ ꯑꯣꯏꯁꯜꯂꯛꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯀꯣ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯟꯗꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯗꯤꯋꯥꯂꯤꯗ ꯊꯥꯟꯈꯤꯕ ꯗꯦꯀꯣꯔꯦꯁꯟꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯟ ꯁꯥꯏꯠꯀꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤꯀꯣ ꯗꯤꯋꯥꯂꯤꯗ ꯊꯥꯟꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯗꯦꯀꯣꯔꯦꯁꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯖꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯁꯤꯁꯨ ꯐꯖꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯏꯠꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯀꯟꯅ ꯂꯩꯈꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯁꯦ ꯂꯥꯏꯠꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯦꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯏꯠꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏꯗ ꯄꯂꯦꯝꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯁꯟꯗꯥꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯏꯙꯨꯛ ꯊꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯉꯟꯅ ꯁꯟꯗꯥ ꯇꯥꯕꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯁꯤꯅꯀꯣ ꯅꯦꯛꯁ ꯗꯦꯅꯤ ꯅꯦꯛꯁ ꯃꯣꯔꯅꯤꯡꯗꯅꯦꯕ ꯅꯝꯃꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯛꯑꯅꯤ ꯆꯥꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁꯁꯦ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯁꯨꯀꯣ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯖꯔꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯗꯀꯣ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯄꯤꯖꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯥꯁꯦ Isay say. Sabo isay say. Mama aja. Mama. Mama isay say ini. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯡꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ 12ꯒꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯇ꯭ꯔꯦꯟ ꯆꯠꯇꯣꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯟꯅ ꯄꯤꯖꯊꯣꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯦꯀꯣ ꯆꯠꯇꯣꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯒꯀꯣ ꯊꯣꯛꯇꯒꯤ ꯇꯧꯔꯦ Lai bakal laga tren do kau. Hangaba. ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ Hindong na dia ni mo no. Papa to. Papa to. Ure ure. Ta. Jengi po ni. Keno ma tumin lai gare. Tumin lai gare ma. Sai sam bade tumin lai gare.